seda võrdlust ma tahan küll. Katski seal taga nurgas. Mäng on süüdi. Ta ei mänginud jalgpalli, vaid rahvaste palli juba. Mulle meeldib, et tuleb ees ka veel ära. EA Games tegi selle pitta. Tuleb raporteerida, et siin on mingi mängu, mingi error on kuskil ära vahel. Belgia Inglisma mängus on error. Saadame neile selle klippi. Neid ei ole tulemast tagasi. Hakkame kohe finaalmängu mängima, aga me ei tea, kes finaalis veel on. Teame. Mina tean. Sina tead. Mina tean. Nii et ongi, me arutame läbi, kes siis meil finaali läheb ja siis teeme selle mängu läbi ja siis saate teie öelda, kes teie arvates võidab. Sten, sa ütles, sa tead. Tuleb koju. Inglismaa, jah? Tuleb koju. Kas see on selle 4-0 mängu pärast? Ei, see on lihtsalt sellepärast, et lõpuks ometi ei ole piinlik olla Inglismaa fänn ja ma lähen nagu selle tundume, et lähen finaali välja. Ma olen tavaliselt olnud Inglismaa fänn, aga nad on iga aasta mulle nii palju haiget teinud, nagu ma koolitlen. Ma juba eriti julge enam. Sama reha otsid aastat. Ja täpselt. Kui sa kolm korda mingi käe ära põletanud, siis ma panen enne pajalapi kätte, kui ma just lähen välja võtma. Kui aga see pliit on suht leige praegu. Nüüd võib panna. Filosoof. Aga mis mõnu kõrval on ka beebilõst, et mis sina arvad? No ma ei ole jälginud, aga kes seal on siis praegu? Prantsusmaa, Belgia ja noh, kui tema ütleb, et Inglismaa juba saab edasi, siis Horvaat ilmselt tangeb välja. Belgia on kõrgemal kohal FIFA rankingus, aga Prantsusmaa on ka tubli. Selles mõttes, et rankingud tegelikult nii palju väga ja vist ei ole, nagu sellepärast, et esimene on Saksa, me teine on Brasiilia. Ja mõlemad langesid välja. Need hakkavad muutuma. Samas Belgia oli vist Brasiilia vastu ja tegi meile pähe, et teine ja kolmas koht. Kui Belgia on tugev, siis ilmselt Belgia, ma arvan, paneb kõik seal kinni ka. Kus kohas Inglismaa üldse seal FIFA tabeles on praegi? Oi jumal, seda teab. Kuskil ikka Belgiast allpool, jah? No ikka on Belgiast allpool, jah. No ma siis jään tabelite juurde praegu, et Belgia võidab. Teeme Belgiaga. See kõlab väga loogiliselt tegelikult, sest Belgial on tubli see. Aga valimegi siis sulle Belgia ja teeme selle mängu läbi. Ma vaatan, kui siin statte ka vaadata, mis FIFA mäng pakub, siis Belgial on suuremad need. Belgial on suuremad? Jah. Asso? Statistika. Statistika näitab, et Belgial on suuremad. No toi. Keegi käis tegi mõõdud ära. Numbrites ei saa nagu kahelda, jah? Huvitav, kes on FIFA nagu mingisuguses kirjas kohal, kui nad peavad oma seda. Kas dopingukontrolli üldse on FIFAs? Ma eeldan, et Venema... Midagi vist ikka on, ma arvan, neil küll see. Just viimati oli nagu sellele arutelu ja... Väidetavalt on jalgpall üks kõige sellised karmimaid kohti, et pidevalt on süstad tagumikus, et tõmmatakse nii proove välja. No jah, kunagi seal, kes on Maradona, ütles, et ta ikka juba nii kogu aeg kokkis. Kokaini laual mängis pidevalt jalgad. See on, jah, tolle ajal vist ei teistitud ka nii palju. Noh, ma ei kujuta ette. Aga see annab nagu joosta tahad küll vist siis. Noh, pehad siis üle üles. Ja see on jah oma, et asi. Minu üks hirmudest on süstlad, nagu ma ei salli süstlaid on. Ja põhjus, miks mul ei ole ühtegi tätoveeringut, miks ma ei ole ühtegi midagi süstinud endale, aga midagi sellist ei endal puhtalt, et hirm nagu. Ei, nõela hirm on endalgi, aga tattoo. Meil on eri niisugune ole. See on teine, ma lihtsalt tean, mis seal toimub, aga arstid me ei usalda. Ja mul ka ei meeldi, verd mul ei meeldi anda. Oi, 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 mis jut see nüüd siis on? Oi, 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 vale. Hurra, issus, ma pean nüüd ka kõrret vaatama. See oli kohe juba päris alguses toimus. Mis te nüüd? Mis sime tõrge sõbi? Poisid näljased, poisid tahaks sõbi. Ma arvan, et siin on midagi toimund. Siin on midagi kuskil... Mul on tunne, et siin mängus topingud. Mul pulta tööd. Sten üllataval kombel esimene kord, kui ta 3-0 pähe sai, siis ta saab sama seda rumalust kasutada. Esimene kord oli ikkagi võit. See kõige esimene mäng. Jaa, ma räägin esimene kord, kui see kaab. Ei, jääme. See ei ole üks olnud. Jumkiv! Väravavahi mängimine on sul küll juba käpas. See on juba sul pro. See toimib. Tegelikult on keis see, et alagruppis olid Belgia ja Inglismaa koos ja siis jäi 1-0 ja ei Belgia kusuks. Viga või? Ei ole.
Ta võtab puhtalt ära. Mina võtsin ära vara, ma ei saanud ka aru. Ma mõtlesin ka mingi probleem. Ülevalt läks ekraan mustaks. Kuidagi tume tulevik tuli. Ma läksin kaamera taga näppisi pulti. Ma lapsepõlvest mäletan ükskord seda, kui ma ikka veel süstaldi juurde tagasi lähen. Nagu paljud inimesed lähevad. Siis ikkagi Lasnamäelt olen. Et ma lapsena kartsin nii seda vere andmist, et ma läksin ükskord arstile kallale. Ja mul isa oli kõrval, tõmbas mingisugi selle nagu ära, eks ole. Aga ma olin korra, olin kohe väga kallal. Teid kannaga praegu selle oli lõpunud. Suht-suht ebaviisakus. Ei, ma hakkan nüüd mängima. See on õige. Ma korra vaatasin, kas poolte vahetus, kas juba poolel läbi või mis toimub. Mis toimub? Pool aeg juba. Mul on alati huvitav jalgpalli jälgida, sest ma kogu aeg üllatan, vära või midagi. Sul ei ole nagu palju ohe vaata. Pidevalt sõike positiivne. Otse peale ei tule. No kas tuli viga ka veel või mis seal kokkupõrge oli? Ei, see oli niisama. Oma inimesed olid. Oma inimesed olid. See tüüp on jõle pikk, kurat. Jah. See on ikka jõhker vend. See on jah päris hull. Rekert, noh. Nii. Ohju. Milline ilus hüppe, graatsiline. Lugesin ka ühest ajalooliselt huvitavast mängust, mis oli 1945. aastal otsa peale teist maailmasõda. Oi, posti! Ilus püüe! Otsa peale maailmasõda oli London, siis mängis London ja Moskva võistkond oma vahel. Millal? 1945. aastal. Pärast maailmasõda lõppu. Täpselt teab peale maailmasõda lõppu. Ja no sõbralik mäng oli, Udu tuli väljakule. Udu oli nii tugev, et enam midagi eriti näha ei olnud, aga nad otsustasid, et mängime edasi. Ja siis lõpus oli mõlemal võistkonnal umbes 15 mängijat väljakul. Sest kui nad tegid vahetu, siis eelmised ei läinud ära. Okei. Ja üks hetk Moskva väravaba jooksis vastu oma enda posti ennast knockouti lihtsalt täiesti uimaseks. Aga mingi tüüp tuli lihtsalt publiku seest väravasse neile. Et mängiti lõpuni ja enne seda, enne kui see tüüp publikust tuli väravas, Moskva juhtis, aga lõpus Inglismaa võitis. No sõprus kohtmas, pole võllu. Nii. No kurat, pane kuidas? Pane kodusõpteis oli, mõtlen. Miks ma teen nii? Nüüd on jah, peaks teadma rohkem, sest põldi asjast, siis ma isegi saaks paremini hakkama. Siin jah, siin võtab natuke harjutama, sest enne me siin ikka tubli tööd juba teinud enne. Siuke staas lihtsalt. Jah, pol mängu. Oi, kui ilust peaga. Ei oota, nii. Muusikas, kui midagi tahaksid rääkida oma tulevasest asjast? Noh, ma ei mis rääkida, aga ma seda... Ma olen siin laiskland ka vahepeal ja lasin settida natukene. No, esis on ilus ilm ka olnud, et ei tahaki nagu stuudios olla see poolis kuud, mis vahepeal päikest oli. Noh, seda ka. Seda ka. Kui see korraks see tuleb Eestis, siis see natukene suve. Et... Kaks nüüd. Ma võtan, et selles mõttes sul on nagu, ma teen sul elu raskemat, sest ma räägin niisugust kogu aeg. Aa, ei, selles mõttes, et ega ei ole. Sellepärast enne võidabki. Jaa, ei, see ei ole üldse olnud. Et ma jah, siis ka arvan, et Belgia võidab. Ma ütlesin. Ma pole, mis siin praegu tuleb. Kus see väravat oli? Ma ei saa praegu aru. Nüüd oli põlvele lihtsalt. See oli väravat. Ta oli taga nurgas, lihtsalt ootas. Näe, ma püüan siin. See oli... Seda võrdust ma tahan küll. Jah, aega uud. Olgi täiesti katski seal taga nurgas. Kukub meest ära. Mäng on süüdi. Ta ei mänginud jalgpalli, vaid rahvaste palli juba. Mulle meeldib, tuleb meest ka veel ära igaks. EA Games tegi selle pitma. Tuleb raporteerida, et siin on mingi mängu, mingi error on kuskil varavahil. Belgia Inglismaa mängus on error. Saadame neile selle klippi. Jah, et mis toimus. FIFA 19 siis enne välja tulla, mis on korral. Kui olen ise mänginud? Ma ei mängigi. Sa oled värava. Sellepärast sa oled värava. Kuidas see kord oleks eelmine kord? Aga ma mängin väravaiga. See on ootik. Pane äkki seda ellu ühte või? Proovi nüüd ülemisi nuppe. Proovi nüüd ülemisi nuppe, jah. Kuidagi peab saama tagasi selle. Ei. Siis nii, läks ka. Nüüd on minu mehed kadunud. Väga hea. Kus on? Aga nad mängivad väga hästi, ma ütlen sulle. Nüüd on su võib... Sa oled oma väraval, ma ei nagu tead. Nüüd sa löö sisse ja siis ma sain aru, et oma väraval... Jopp, Antonio. Ma annan halba nõu. Noh, aga millega ta tegid? Ma tegin ka ennem seda kuidagi, sain tagasi. Ma proovisin keskmist. Ega see isa keskmine on, see on ju see. Jah. Ma panen palli ja rängu, siis las seisab korra. Aha, sul ju mehed mängivad ise ju. Jah, ta ongi väravavaht praegu.
nahkam, juhkam. What the hell? Äkki D-padis midagi. No siin on balanced defensive. No. Balanced. Ei, lihtsalt balanced defensive. No, ilmselt ei ole muud oskus kui balanced defensive. Oi, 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 kus väravad nii kaugel oled? Üks ma üle võinud. Oleks vähem sohiga võitnud. Mitte võitnud hea väravale. Sa proovis taktikaliselt võibolla mingi. No hea küll, eks ma siis ootan seal väravas ja vaatan, kui sa teised mängivad. Ütleme nii, et nagu väga huu. Aga nad mängivad sul hästi seal. Reketil toimis see väga hästi. Ole treener. Täiesti kohutud. Sa võid treener olla praegu. Lõuga platsi väravas. Aga kuidagi tagasi läksin nii. Aga saabki niimoodi, et mängid on pärava. Nupu kombole. Ma ei tea, see on täiesti ulme. Mängid pärava ka sul praegu. See on maksimaal ulme. Õnneks on nagu 5 minutit järgi ja... Seda küll, et sa ei pea väga nagu muretsema. Mingi alla nüüd. Ja nüüd tuleb. Räägime siis, kuidas sul päeval läheb. Ma hästi, ma olen siin 3 väravat löönud ja praegu anti võimalus puhata. Ja selles mõttes, et ilmselgelt mind nagu saadis pingile lihtsalt, et seda see tähendabki. Aga teeme vahetust, ma annan sulle mikrofoni, täna mulle kõik. No näiteks, jah. Nii, tere Karl, kuidas sul läheb? Kuidas kommenteerid enda mängu oskus? Näe, olemas. Näe, palud. Jupp Antoon. Ma tegin selle korda. Miks see nupp on? Miks on see nupp üldse? Ma olen tehnolaus. Opa! Ja, opa! Ei tule. Ei tule, ei tule. No näes. Ja tuli äram. Läbi. End of the game. Hurra! Täitsa tore saada neid puhata, kui mängida. Ütleme nii, et... Aga lõpptulemus ma vist ikka koos arvame kõik välja, mis enne ei loe, et Belgia võidab. No jah, kui uskuda neid FIFA tabelid asju, kui te ei saa väidata Belgia nii tugev, siis ma isegi ei teanud seda. Ma nagu hindes loodan. Nüüd ma isegi lähen vaatama finaalis. Jah. Ma ei sõbral lähevad anyway, siis ma pean ka kuskil vaatama kaas. Jah, see on see kuidagi meider sotsiaalne surve jalgpallik, et sa pead vaatama. Jah, aga ma lähen vaat Koplis, Terebiaška baaris, see on kõige pingem. Telekas on venekeelne kommentaator ja see on hoopis teine õhkond. Seal on hoopis teist mood. Tegelikult kui see Venema-Horvaatia mäng oli mille ühti... Venema-Hispaania oli ka veel. Aga Venema kaotas Horvaatial langes välja. Ma seda lihtsalt vaatas. Siis Maardus visati 5. korus aknast telekas välja. Keegi oli veidike nukker. Juu, siis oli vana telekas. Ma nägin pilte, see oli päris uus. Äkki see oli Horvaatia oma. Horvaatia telekas. Horvaatia lihtsalt toodab telekas. Horvaatias varastatud midagi. Aga see oligi meie mängumäng. Pane kommentaarides, kes teie arvates võidab finaali. Ehk siis kes selle MM-i maailmakarika või kuidas iganes selle kohta öeldakse, selle asja, mis toimub suur jalgpalliga, selle võidab, eks? Mis iganes neljast riigist või kolmest või kahest või kes võidab? Ehk kõige kõigist vastanute vahel loosime välja 3 PlayStation plus 3 kuu kaarti. 3 PlayStation plus 3 kuu kaarti, 3 lõvi. Kingis ma võidab. Ja minu vana maika. Oh, he's beaten his marker. Rashford with the ball now. Now the shot! PS4, for the players.